Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Delhi la Chief Minister Arvind Kejriwal pra aji la din te next 2 days te tai CM post pra resign kuribole ase koi kena announce kuri ase aro Agni Pariksha karne tai to ready ase koise. Tai pra koa to manu khan pra tai ke wapas elected na kuria tak to Chief Minister la post te boibo koise. Delhi la manu khan pra tai honest ase koi kena bhabna ase koile to Delhi Assembly poll te tai ke vote kuribo koise. BJP led NDA government ke bi tai pra attacking kuri ase. BJP pra state government double kuri dibole nimite formula ase koise. Chief Minister against te false cases thali kena tai khan pra najitibo. BJP government pra Karnataka, Kerala aro Bengal la against te bi cases lagai dise koise. Moi khan eke lote kam kurise koile to jail te boi kena bi government to run kuribole possible ase koise. Tai khan karne power karne greed kura nohoile to Chief Minister la post karne important nohoi hoile bi moi khan la constitution, country aro democracy preserving kuribole nimite important ase koi kena janai dise. Tai ke axis policy case te prison kuri dise hoile bi tai pra resign kura nai. Kile koile to tai pra democracy save kuribole mon thakise koise. Supreme Court pra tai ke conditional bail granted kuri dise. Etu karne tai pra apex court decisions te respect kuri ase aro Arvind Kejriwal pra Election Commission ke bi etia tai khan Delhi te November te election lobole thaka to early polls lobole nimite appeal kuri kena thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra ULFA-I la head Paresh ke youth la future bia kuri dibole eku activities na kuribole nimite matise. Chief Minister pra koise, 15 August te bomb planting kura pra state te growth aro development te effect hobole concern ase. State te peaceful cooperation enthusiasms thakise koile to 10 years te to India landscape la powerhouse hobo koi kena tai pra assure kurise. Etu karne youth khan la future bia kuribole la kam eneka to eku bi nakuribi koi kena tai pra matise koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Dimapur police khan pra September date 13 te Hanuman Mandir Rail Bazar Colony Dimapur te non-local la body recovered kuribole parise koise. Moria manu to 30 to 35 years hobo koi ase aro tai to starvations pra moria suspected kuri ase. Tai to khabole nathaka nimite moria la suspect kuri ase koi kena janai dise. Next news to five prominent tribal organizations involving kuri kena 13 September Hotel Saramati Dimapur te particularly backward tribes quota te sai kena tai khan Nagaland job reservations policy karne meeting rakhi kena kotha kurise. Tate Angami Public Organization, Ao Senden, Lotha Hoho, Rengma Hoho aro Sumi Hoho la representative khan comprising kuri kena state reservations policy karne 3 hours nishina tai khan etu meeting to loise hoile bi details to confidential rakhise koise aro tai khan pra memorandum to Government of Nagaland ke joldi submit kuribole ase, etu to process te ase koi kena janai dise. Sob kobole mana kuri dise hoile bi memorandum etu submit kuria piche te tai khan pra more informations to share kuribo koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Tuensang la District Disaster Management Authority pra Phinjang Colony, NST Colony, Chai Sector aro Bazar C te landslide pra affected hoi kena thaka 156 families ke jua kali ration aro relief funds to bhag kuri dise koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. To aji la news to iman hi rakhise, moi khan next video te log kuribo.